Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaqé, yalvbán nø angwà nvl 15 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán vdùng taq gø Gvray svng í kupgar we jejú vdùng taqø gǿ vrv̀m rvp vrv̀m mòngzø̀l døcè pàmvrá cúnshì lú nì we mvdv̀m, dèni vrá tiqkvt Gvray svng mòngkà svng vrá mvngú nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushìlv́m dvgǿshì lú nì we gø Gvray svngò shvmán jejú íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 55 tut 10 ciq kèní 11 ciq vdùng taq nø Gvray svngò mòngkà nø mv̀nggá vl dø tiqdvchá gùn dvtøplv́m vchaknge. Ngà nònggøp kèní bung we kà nø ngà yv́ng svng maqhúng vtv́nglv́m mø̀í wa dvkv́m we mòngkà svng tāshì lúnlv́m í daqe. Mòngkà níciq Roma 8 tut 11 ciq kèní 23 ciq vdùng taq nø pv́nmv́n we pv̀n vrv̀m shvngbe yv́ng kèní Gvray svngò angcǿ angcèrì téwa bunglv́m lòng svng shvrúnge cáòe wa shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq nø muqlàng móngdàn nø kùrwàng shvlá rvmá hv́ng taq v̄m yø̀ wú nò we dvyø̀ nvng vbónge wa kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dvtú we tvrà svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we dvsha ngò we mòngkà taq vjú zi we kà shvbóng mvshǿlrì mvme lá ngò weí shvngøt dvtú dang yv́ng lúnshìe. Muqlàng móngdàn tvrà svng dvsha ngò we taq shìwà vsvng rìí cíngrà lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí nø kà shvbóng mvshǿl mvme taqkèní dvsha ngòe. Yalvbán Gvray svngò dvbùshv̀ng mòngkà taq dvyø̀ wun pè kà shvbóng mvshǿl tvrà svng vbáe. Nøngmaq shvngbeí mvme baq tá lún bǿshà we mòngkà gø íe. Dvyø̀ wunò kà shvbóng mvshǿl taq tiq taq dvyø̀ nø Gvray svngò mòngkà í nø, vní taq dvyø̀ wun pè nø Gvray svng kaq tvnuò nø shø̀n kà íe. Vshø̀m, dvyø̀ vjam we vbá shvrà nø mòngkà svng tāshì lún we, vtoshì lún we bashà rvcv́ngcèrìò nøt mvcø̀n svng shø̀n we tvrà íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø vbacó vbìpv̀n Màtíí vrūò we dvbùshv̀ng mòngkà taq dvyø̀ vjā we vbā vbìpv̀n svng dvta nò nø shø̀ne. Werì nø tiq taq tiqmaq nø tvrà shvmoq taq vjá mì, vní taq dvgá tiqmaq nø lóngkè taq vjá mì, vshø̀m taq tiqmaq nø bv̀nghǿ vdùng svng vjá mì, vbì taq tiqmaq nø vbā shvlá có vl shvràrì taq vjá mì wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà svng tāshì lú nì we vsvng pv̀n vbìpv̀n a lìe. Shvla we vbā mø̀íni rvgaq có vl we shvrà yv́ng vjá mì we v̄m yø̀ nø gvzà shvlacè telung nø angshírì mvmeshí lunge. Dvgá vbā có màvl we shvrà yv́ngø vjá mì we v̄m yø̀ nø shvlá wa mvyò angshíshí mvlú nò. Yalòng kà shvbóng mvshǿl taqkèní Vkàngpè Yesuí nø angí dvsha ngò we mòngkà svng tāshì vsvng pv̀n vbìpv̀n svng vwá lò nø dvta nòe. Mòngkà svng tāshì nø vtoshì lú nò we nøt mvcø̀n kùngà nøt mvcø̀n vdùng taqø Gvray svngò mòngkà svng kv́m we vtoshì lòng nø kazì dvng taq v̄le wa lòng svng shá lúnlv́m v̄le. Angde góng svng angde dvdvmshì nø røtshìlv́m nø vchaknge. Mø̀íni shvla we vbā có vl we bǿn lúne ma wa kà íe. Vrá nø nøngmaqí cv́n dvgøm rà we tvrà taq Gvray svngò mòngkà svng tāshàì nø angdèò nøt mvcø̀n vdùng taqø shøpshì lún bǿì kvt vrv̄m bǿì wa dvda mì vsvng gø v́l vdùe. Vrá nø yalòng í wa mvkø̀m mvzøp mvluq waì vsvng gø v́l vdùe. Tiqdá vsvng rì kaq svng vrá tiqkvt dvtit tvle lún raqìe. Dvtit tvlelv́m rvt Vkàngpè nø shvrúnge. Mòngkà taqkèní gá lòng svng zìpà dø chadvp gø cv́n dvgøm lún raqìe. Vnvm vchvng tiqmaq nø mòngkà svng mvme shá bǿò dvgvp gvzà vhaq vjángshì we shaq dvta nòe. Angdeí èshá bǿò rvt rv̀mnvng kaq vtù nø shø̀n we kà nø angdèò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì nø Gvray svng mòngkà nvng shìni mvme vcare wa we ang lvjø̄m svng dvtanshì lòng íe. Gvray svng kaq shá lúne wa we taq we mòngkà kèní shvngøt dvtú tvrà rì svng chaqdap cv́n dvgøm shvdøkshì lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vrá nø mòngkà wun gǿ Vkàngpè Yesu Kristuí nø cúnshì we Gvray svngò mòngkà svng nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taqø wønāe. Angdè nø angdè vrá gùn dvtøpshì lúnlv́m gø gvzà vchaknge. Mòngkà taqkèní dvkv́m we vbā pv̀n vbì pv̀n yv́ng kalòng taq ngà nø vbánge ma dvdvmshì dvzv́re. Kàshvtutshú Isaya mòngkà taq shø̀n yà ngì we nø ngà nònggøp kèní bung we ngà kà nø màhúng vtv́nglv́m mø̀í Isaya 55 tut 11 ciq taq wàe. Gvray svngò mòngkà nø wunò dø tiqdvchá yo lunge. Inìgø shvlá wacè yo lung nø shí nø zv̀rshìlv́m gø nv̀mpø̄n vl we vbā yv́ngø vjam kvt wa bø̀n bunge. Nøngmaqò nøt mvcø̀n rì vbā só shvlá bǿn lún kvt wa angshí shí lún we íe. Wedø mø̀í nìnø nv̀mpø̄n màvl we vbā wa ílv́m íe wa lòng svng shvdǿme. Dènila taq mònggv̀n taqø vlíng vpo we mvme v̄le. Pàdang taq ínìgø tiqdvshaqí vlíng vpo lúne. Shvla pv̀nrì mvme vl padø màshvla pv̀nrì gø vbáe. Lún mvká nøt shøpwa shøpshì mvyǿ we nøt laqyà vjàng laqyà rì svng dvcøp dvdv́ngshì lúnlv́m dvdvm vshat dvzv́re. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq pv́nmv́n Gvray kaq shvgùn shvring mvyǿ we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì rvtø̀ vrv̀m dvcøp dvdv́ngshì taqsórí tvleshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lúni. Kàshvtutshú Isaya nònggøp kèní Gvray svng shø̀n we taq ngà nònggøp kèní bung we kà nø ngà yv́ng svng màhúng vtv́nglv́m mø̀í wàe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taqø èwønā bǿshà we Gvray mòngkà dvyø̀ yalòng nø shvlá wacè dvté taqsórí angshí shí lúnlv́m dvpvt Gvray svng nø shvrúnge. Vbā nv̀mpø̄n vl we vbā só bǿn lún høq dvzaqshì tvleshì laq lúni. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 8 ciq taq í we tiqmaq nø vbā shvlá taq vjá mì nø angshí shí lú ngì kvt 100 dvtv̀ng, 60 dvtv̀ng, 30 dvtv̀ng høq shóng lú ngì. Tálv́m vnà vdá vsvng wegǿí nø laq táò wa dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì we gǿ vrv̀mí Vkàngpè mòngzv̀l lòng mòngkà èshøt svng vtōshì laq lúni. Shvngbe svng pàmvrá.